to that. Alejandro. ongi täpselt ei oska sõita, mingi tule väga hale. Õpi sõitma! Tule sa vahid seal. Me tahtsime tüdrukutega klubisse minna, me olime veel alaealised. Ja Ever oli tutvunud mingisuguste tüüpidega eelmisel nädalal. Ja nad kutsusid meid klubisse. Ja Eveli ja Merit soojendasid kuskil. Jõudsime linna ja saime enda tüüpidega kokku. Ja läksime klubisse, saimegi sisse. Kutid tegid meile kogu aeg välja, igasuguseid erinevaid kokse ja shotte. Ja siis me olime juba päris purjus omadega. Ja mingil hetkel üks tüüpidest Martin pakkus meile siis G-packet. See on nagu 10 vitsi viin. Ma tahan ka. Tahan ka, jah. Päris hea pärast tantsile. Ma olen. See ei ole midagi nii kui üleblokki. Vai, tegelikult ka nüüd teha. Joo, kindlasti pärast peale ka. Jah. Peale ka. Alguses oli lihtsalt võike purjus tunne, aga mingi 5 minuti pärast oli selline eriti võimas energia power tunne. Ja siis me Eveli ronis veel lavale ja karjus seal midagi ja kõik me tantsisime suvaliste inimestega. Kõik tegid meile shotte ja igasugust erinevalt alkoholi välja. Ja selline hull oli. Ja nagu poleks olnud mina ise, vaid mingi Hollywoodi staar. Ja lõpuks mul hakkas pilt eest ära minema. Kodus. Ma ei kujuta ette, kuidas ma koju jõudsin. Igatahes ma olin igale pole ropsinud ja ise täiesti oksane. Ma helistasin kohe Evelile. Ta oli mingi tüübi juures olnud öösel ja ka just koju jõudnud. Ta ei teanud mitte midagi Meritist. Mina ka ei saanud teda kätte. Kui ma kooli läksime järgmisel päeval, siis meil öelda, et Merit on haiglas. Ja hiljem me kuulsime, et oli ihu üks järganud kuskil keldris. Verisena ja ilma riieteta.
Ma olen teda nüüd koolis näinud, aga ma ei julge talle otsa vaadata. Ma ei julge talle mitte midagi öelda. Ma ei tea üldse, mida talle öelda. Ma ei tea, kas ma oleks seda üldse saanud kuidagi aidata või... Iga üks oli nagu enese ees. Meil lihtsalt minul ja Evelil vedas, et meil midagi sellist juhtunud. Tuttavad tegid bändi ja neil olid tihtilt bändi proovid. Kuna ma ise mingit pildi ega instrumenti mänginud, siis ma lihtsalt hängisin nendega seal seltskonnas pundis kaasas. Neil oli harjumus iga proove ajal kanepit teha. Vahepeal elasin ema juures, vahepeal isa juures, vahetasin kohti. Sest nad ei uurinud, kuidas mul läheb eriti. Hinded olid positiivsed. Parandasin kahed ära, aga viis enam polnud. Oli rohkem neljasid, enamest olid kolmed. Aga mul lihtsalt ükskõik mind ei huvitanud see. Hinded olid teise järguline teema, tõesti suva. Ükskord. Juues vett tuli mulle, tekis suus sõike imelik maitse, nagu vesi oleks. Midagi ei ole õige. Algus ma mõtlesin, et ma kujutan endale ette. Siis järgkäregult see tunne läks nagu sügavamaks. Ja siis ma jooksin kusagil foorumis. Uudisel õige otsa nuppu otsa, kuidas valitsus jürgitab inimesi läbi vee. Üritab nüüd saada nagu kuulekamateks konanikeks. Siis ma hakkasin sõpradele rääkima, tuttavatele. Üritsin neile rääkida ja selgitada, et vaadake, mis toimub, et ei näe, mis tegelikult toimub. Et vaadake, teile valetatakse, teie üritatakse kontrollida, teie üritatakse orjastada. Aga keegi ei usku, mingi naarsi mu peale. Ja siis ma jäingi üksi. Mul ei olnud enam huvi teiste inimestega suhelda. Ma tundsin, et ta tundus nii mõtetud. Oli mingi hetk, kus ma hakkasin uurima. Läksin ise koha peale. Läksin ülemistele, tegin märku, mis toimub jaama ümbruses. Tolpeval juhtus. Ma läksin klassi ette. Ma võtsin kriidi kätte, hakkasin tahvlile skeemi joonistama. Teadus kontrollitakse avaliku arvamuse kaudu. Avaliku arvamusega manipuleeritakse läbi meedia, läbi valitsuse, läbi tarbimise. Miks on pudelivesi nii kallis? Sellepärast, et meedia räägib juttu, et ta kraanivesi, et see pudelivesi on palju tervislikum, et see on kuskilt allikatest, see on kuskilt mägedest. Aga tegelikult see vesi, mis on nii-öelda allikatest, ei ole puhas. Kõik siis meil on mainstream, filmid, popmuusika, kõik need manipuleerivad meiega, meie mõistusega, et meie kuimaks muude sellepärast ongi vees elad obedad. Edasi see, et ma sattusin haiglasse.
seal haiglas olles tuli välja, et ma olin veel päris normaalne võrreldes mõnede tegelastega, kes seal olid. Üks oli skeiter, minus parastat vanem. Sa ei näe minu sisse, sa ei tea, mida ma mõtlen. Reaalselt sa ei tea, mida mina mõtlen. Saad aru, ei tea, mida mina mõtlen. Mul anti igasugusi ravimeid, mis aitasid. Seepärast ma sain üle sellest. Saan hakkama, koolis läheb enam vähem, kuigi keskendumisega on raskusi. Ma loodan, et kõik saab täielikult korda, et ma saan suuda neile keskenduda ja et need meenutused sellest ajast haituvad ära, et ma ei mäleta enam neid, aga seda ei pruugi juhtuda. See pole kadumusest täielikult. See võib tagasi tulla. Eelmine aasta, detsembri kuus, kohe saabki aasta täis, elasin saega ema ja vanaemaga väikse Sõismäe korteris. Käisin kümnendas ja siis mu parim sõber, kellega ma kõige rohkem koos olin saega, oli Robi. Tardid oli kunast kätile vahel. Kodus mulle väga ei meeldinud olla, ma olin eemal palju, käisin linnas vahel üksi vahel Robiga. Ja Robi juures käisime ka palju, sest ta elas jagas korteri, oma korteri kaasasega, tal oli oma kodu. Ja see päev, kui see algas, oli Robi saanud just PlayStation 3 kahe uue mänguga, mis oli väga kõva sõna, meil ei olnud kellel seda. Ja siis ta kutsus paar poissi veel peale minu, 4-5 oli meidist kokku. Siis läksime Robi poole mängima. No 6-7 tundi juba isegi rohkem olime juba mänginud. Ja siis Robi ütles, Robi tõi speedi. Ta oli kotis speedi, ta oli varem teinud. Ma ei näinud ühe korraga, kuidas ta veel peal seda tegi. Ta ütles, et kui me tahame nüüd normaalselt edasi mängida selle mängu koos lõpuni teha, siis me peame üleval olema. No, sa ei taha valoda. Võime hommikul mängida. Hommikul kooli ka veel minna. Tundub kugit. See on kugitav. Kange on sport käed. Ma vist ei võta. Miks? See on süüd tosi. Noh. Tule veits väiksem sellest, okei? No, siin teine on väiksem. Võta. Kõik oli lihtsalt selge. Me tõmmesime sinna videomängu, nagu lihtsalt fookus oli ainult seal, keskendumisvõim oli lihtsalt otsa, nagu olime täiesti mängus sees. Sure! Siis mängisime. Pikka aega järsku oligi hommik käes. Õhtupoole tuli veel Robi korteri kaasame koju. Siin on kaua võib, ausõna. Minu oma tuppe! Loe piir, kaabi. Siis tegime veel mõned riibutuslaja jooksul. Järsku vaatsime, et on hommik. Mängisime ikka edasi, kuni Robi kolmanda päeva hommikul ära flippis, kui ta korteri kaasame tuli õiendama midagi. Palun tõmmake koju ära nüüd! Siin haiseb! Te olete lihtsalt kolm päeva siin istudes piili pannud. Palun tõmmake koju minema nüüd! No mea, saa minu tuba! Minu tuba ka rei! Mida sa teed? Saad aru, minu tuba! See on minu tuba! See on sitta rei! Minu kodu ka! Te piirist päis. Saad! Me õpeta ära, see minu kodu! Kuulsid, mis ma ütlesin teile? Me kaduge minema siin! Kaduge minema, kui see on politsei teinud!
Marko, kus sa oled olnud? Vaata, milline sa välja näed! Räägi minuga! Räägi! Sa ju haisead nagu loom! Kas sa oled narkootikum või? Ah, oled sa narkootikum või? Pärast seda igatahes ma jooksin välja ja ma tahtsin ennast ära tappa siiralt. Uitasin mööda linna ringi ja mõtlesin, et kuidas ma teen seda. Mõtlesin alla hüpata kuskilt oma kardan kõrgust. Mõtlesin, ma lähen kuskile vahe tänavasse. Et heidan lume unnikusse või olen kuskil nurgas, kus mind ei leita. Et küll mul surnuks see pidi siuke valut olema. Paar tundi võib-olla magasin ka kuskil unnikus ja kõdas ärksin üles, surnuks ei külmunud. Ja siis, kui see kõige suurem kass, kõige rõvedam tunne oli, siis ma helistasin ühele sõbrale, ühele klassivenele. Ja küsisin, mis ma tegema peaks, ma kirjeldasin olukorda. Ja ta sai kohe aru, et midagi on valesti. Ta ütles, et ma tuleks tema juurde. Ta on hästi, hästi rahulikud vanemad, ma olen kohtunud sellega muhedad. Ja siis nad olid isaga kodus, isa tegi veel tassi teed. Rääksin kõik ära neile. Isa üritas mind veel rahustada, ütles, et kõik saab korda. Ja lõpuks viis ma koju. Et ma ei tea, mis ma ilma nendeta teinud oleks. Oli klassivennal sünnipäev ja siis me tähistasime seda väikese seltskonnaga. Mu klassi vanemad olid reisil ja siis tal oli korter vaba. Kutsuti sünnipäevale, mõtlesin, miks mitte minna. Kuulsin, et on meie kooli tšikid seal. Tšau, Kevin! Läksin sinna, vaatasin, et ma olen normaalne pidu. Maalsed inimesed ja võtsin ise nagu komme kaasa. Mõtlesin, et siis kingin need, et pohkan. Kuulge, siit kõik saavad, jah? Ma olen ise nüüd küll mingit süütukas, et selle ka ei olnud, et nagu... Kõik on ju ammu proovinud seda nagu nii. Kui ma olen, see on täiesti taaline asi juba. Võtke, no. Vaatamiseks selle. Kas kõik võtsid, va? Kätlin, ma võtta. Ma ei taha! Kätlin, tule võtta! Mina olen mingi lasteaja kasvataja seal, et umbes valin, et umbes, oh, sina ei tee, nagu. Ja... Vaba maa selles suhtes, et... Siis teadsid, mis sa tead, nagu. Mina ei suundin midagi teha. 1, 2, 3. Võtsime sisse. Kaip tuleb kuski poole tunni pärast. Me olime kõik väga rahul. Rääksime juttu, mingid jookid käisid kogu aeg. Sa oled ka nii pehme. Issa, kui pehme sa oled. Väga pehme. Kuule, Toomas on nii pehme. Tee asi ei olnud nii hull. Vaata, mis ta teeb. Kevin! Kevin! Tule vaata. Kuule, mis teeb? Ja mees, ära riiku jääd tüdu ära. Tule hakka väike hoida. Kui vajad, et tead kinni, kui nagu juua. Võta, davai, proo juua. Tule hakka parem. Panime tal nagu külma vee alla, et teda üles äratada, sest et
ja ilgelt naljakas oli ja... Ei olnud. Mida te teete? Mis isandus teeme? Kala suppi teeme. Ära filmile, kuule, pane ära, kust ära see video, ära filmile. See ole naljakas. Evi, mis juhtus? Ta siis ei näe, mis juhtus. See on naljakas. Kus sa oled peast imelik või näed? Ei saa! Ei saa! Ei saa! Ei saa! Me ei kutsu mind kiirabi praegu, mis sa tahad vangi minna? Noh, siis tekisid juba seal mõnel ideed, et kutsume kiirabi. Mis on tõra hui kutsume, no? Siis tuleks ju ment ka juba kohale. Ja siis, kui mina tõin staffi nagu, siis nagu nii mina jääks süüdi. Mõtete ju. Teeme midagi, ma ei taha, et minu kodus keegi ära sureks. Ole vaid, kuulad, ole vaid seda. Viime ta õue lihtsalt. Sellepärast, et meie ei saa helistada, neid tuleb number ette, kuidas sa aru ei saa. Me ei saanud kiirabi kutsuda, sest me olime kõik nii kommis. Mis sina mõtled? Ma mõtlesin, et oleks õige helistada, aga... Aga et kui me koos otsustame, siis nii on õigem. Sest koolet, see mingi eksessioon jääb, tõmmake nahku või, mingi ära! Mingi mine, vaid, vaid! Ei taha enam Toomast. Me ei tea, me ei julge teile otsu vaadata. Ma arvan, et parem oleks, kui ta teise kooli läheks. Miks? Me ei peaks enam nägema. Noh, tekisid mingisugused isikliku elu probleemid ja ma läksin lahku kunagi ja siis lõsnaga, selle ma ei taha rääkida. Aga üks raske moment elus ja siis ma hakkasin nagu palju rohkem suitsetama, kuidagi sellest nagu põgeneda, sellest raskest nagu piinast. Ja siis ma hakkasin seda müüma, kanepid siis. Alguses tundus see küsna lihtne värk, et mõned sõbrad ikka tahavad kohati, et teed isegi head, eks ole. Mis ta siis ära ei ole? No aga sealt läks edasi, muidugi. Tutvusringkonnast tuli... Kusagil pidutööl läksid, tutud mingi uute inimestega ja öeldi, no kuule, noh, meil on, ma ei tea, meil on siin... Meil on speedi, noh. Ütlesin, noh, pohui. Teeme. No, tegime speedi, siis tegime kouki. Teine kord. See on päris rõve vaatepilt, kusagil klubi, kusagil peldikus kuradi selle ääre, selle peldiku rulli kuradi hoidja peal teha, kuradi soga ninnadamalt. Algul oli nagu ekstasi, siis tekisid nagu sellised kerged triibud, kokkaiin, amfetamiin, suitsetamine, sabu suitsetamine. Ja see läks nagu niivõrd sügaval, et ma hakkan siin ise müümisega tegelema ja siis sattusin süstla otsa. Tüstisin ainult amfetamiini. Ja see lõppes vanglava. Вообще это началось от сначала от травы, вот трава, потом идёт этим уже тяжелее, и вот остановился на тем, который мне понравился, я его употребляю. У меня наркотик это абитамин, но он тоже очень сильный наркотик считается. А потом уже ещё тяжелее есть, ещё лучше. Но это уже не такое. Mul on, noh, see
mis mind siia on toonud ja miks ma siin olen. Sest ma arvasin, et enam-vähem absoluutselt kõike on proovitud tegelikult. Ma lihtsalt hakkasin hirve enda pärast. Üks hetk lähedased inimesed ütlesid mulle, et ma peaksin end nagu kontrolli jälle võtma kuidagi. Tuleb hästi tugev olla, et seda mitte enam tarvitada, sest ma olen näinud, kaugele see tee viib. Inimesed tulevad vanglastel, eriti naised. Nad ei saa sellest välja. See on suletud ring. See on surnud maal. Selles peab olema hästi palju tahtjõu ja hästi palju nagu toetavaid inimesed sellest ringist üldse välja saada.